Halo semuanya, perkenalkan kami dari kelompok 7 yang beranggotakan saya sendiri Safira Ananda, kemudian ada teman saya Sherly Noviani, Sakti Riani, Tiara Syarianiski Putri, Lestri Widarsi. Nah, di sini kami akan menjelaskan bagaimana sih dampak dari penyalahgunaan obat batuk terutama pada kalangan remaja. Nah, Selamat menyaksikan. apa sih obat itu? Obat adalah bahan tunggal atau campuran yang digunakan pada bagian dalam maupun bagian luar tubuh guna mencegah, meringankan maupun menyembuhkan penyakit pada makhluk hidup dalam dosis tertentu. Obat itu sendiri hanya bisa diracik oleh ahli di bidangnya. Meskipun obat dapat menyembuhkan, tetapi obat juga dapat menjadi racun loh teman-teman. Hal itu tergantung pada cara penggunaannya. Oleh karena itu, dalam menggunakan obat, perlu diketahui efek obat tersebut, penyakit apa yang diderita, berapa dosisnya, serta kapan dan di mana obat itu digunakan. Jadi, kita tidak boleh sembarangan ya dalam menggunakan obat. Maraknya penyalahgunaan obat-obatan telah mempengaruhi mental sekaligus pendidikan bagi remaja saat ini. Seperti contoh pada kasus di samping, di mana ada 3 remaja perempuan yang ketagihan obat batuk dan telah menyalahgunakan salah satu merek obat batuk untuk kesenangannya sendiri. Obat batuk tersebut mengandung dextromethorphan yang jika digunakan dalam dosis berlebih dapat memiliki efek yang mirip dengan ketamin. Di mana ketamin adalah suatu jenis obat anestesi yang umumnya digunakan dalam proses pembiusan umum untuk menurunkan tingkat kesadaran pasien sebelum ataupun sesudah menjalani suatu prosedur medis, misalnya pembedahan. Penyalahgunaan dextromethorphan ini dilakukan secara sengaja untuk mendapatkan efek mabuk, ngefly dan mengikuti gaya teman, sehingga mengakibatkan perilaku menyimpang lainnya yang mengganggu masyarakat, diantaranya mabuk-mabukan, tawuran antar individu dan atau kelompok, ugal-ugalan saat mengendarai sepeda motor, bolos sekolah, menonton video porno, serta menjual barang berharga orang tuanya dengan harga yang murah. Sebenarnya, obat tersebut tidak sampai menyebabkan ketergantungan, tetapi jika digunakan secara berlebihan, dapat menyebabkan efek flat. Baiklah, di sini kami akan menjelaskan penyebab terjadinya penyalahgunaan dextromethorphan. Dextromethorphan sejatinya adalah zat aktif dalam bentuk serbuk berwarna putih dengan fungsi utama sebagai antitusif atau penekan batuk. Lantas, mengapa sih dextromethorphan cenderung dengan mudah disalahgunakan? Adapun mengenai mengapa dextromethorphan banyak disalahgunakan akibat beberapa faktor berikut ini. Nah, didukung dengan mudah didapat dan harganya yang murah, hal ini yang menyebabkan mengapa dextromethorphan menjadi obat yang sering disalahgunakan dalam dosis tinggi. Penyalahgunaan dextromethorphan ini sudah cukup luas dan saat ini telah mencapai tahap yang mengkhawatirkan. Dan inilah yang memaksa BPOM mengumumkan penarikan dari pasaran. Di California sendiri, penyalahgunaan dextromethorphan ini sudah mulai marak sejak tahun 2000-an. Nah, persepsi masyarakat bahwa obat itu aman karena dextromethorphan dapat dibeli secara bebas sebagai obat batuk biasa, sehingga banyak yang menganggap bahwa penyalahgunaan dextromethorphan relatif lebih aman dibandingkan dengan obat golongan narkotika atau psikotropika yang regulasinya lebih ketat. Di samping faktor pemicu, mengapa dextromethorphan disalahgunakan tersebut di atas, para penyalahgunaan biasanya mengkonsumsi dextromethorphan untuk mendapatkan efek yang mirip dengan penggunaan ketamin. Padahal, ketamin merupakan obat yang digunakan sebagai anestesi umum, sehingga efek samping yang ditimbulkan meliputi kebingungan, keadaan seperti mimpi, rasa kehilangan identitas pribadi, gangguan bicara, dan pergerakan disorientasi, mengantuk, bahkan berlanjut hingga pingsan.
Menurut Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang narkotika, obat dextromethorphan adalah obat yang masuk dalam kategori narkotika golongan 3, yaitu obat atau zat yang banyak digunakan dalam terapi karena memang fungsinya sebagai obat batuk yang banyak dijual di apotik-apotik yang apabila digunakan di luar anjuran dokter dan dipergunakan terus-menerus akan berakibat ketergantungan. Nah, teman-teman, sekarang sudah tahu kan apa saja dampak yang merugikan dari penyalahgunaan obat itu? Tidak hanya obat batuk saja, tetapi berlaku untuk semua obat. Tentunya kita hendak hati-hati serta tepat ya dalam penggunaannya. Nah, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan sebelum mengkonsumsi obat, baik itu obat batuk ataupun bukan. Pertama, konsumsilah obat sesuai dengan indikasi dan tujuan penggunaannya. Misal, jika dextromethorphan merupakan obat yang ditujukan untuk mengatasi batuk, jangan gunakan dextromethorphan untuk hal lain seperti untuk memberikan efek nge-fly dan lain sebagainya. Yang kedua, konsumsi obat sesuai dengan takaran dosis yang aman atau menurut anjuran dokter. Hal ini dikarenakan apabila digunakan dalam dosis yang aman atau yang sesuai, kita akan mendapatkan efek terapi. Namun, apabila obat digunakan melebihi dosis sebagaimana mestinya, bukan lagi efek terapi yang didapat, namun sudah efek toksik yang didapatkan. Jadi teman-teman perlu diingat ya, penyalahgunaan obat sama juga artinya keracunan obat, di mana obat bisa menjadi penyembuh apabila digunakan dengan tepat dan cermat, namun obat juga bisa menjadi racun apabila penggunaannya tidak tepat.